Sko, hvað þið eru duglega stelpur. Þið eru ekki búin að, það hafði aldrei verið að skíðum áður. Bara kunnið þetta alveg. Það eins og ekki gert annað. Já. Það kunna bara göngu skíði. Þetta bara fínt. Ég vissi að það eru eitthvað í fyrsta niður, skiljiðinni. Það fylgjast eitthvað gallinni sleipur.